tombeau de Charles Baudelaire. Je rêve un tombeau épouvantable et lunaire, situé par les cieux, sans âme et mouvement, où le monde prierait longtemps luminaire, glorifierait mes technomes sublimement. Trouve-t-il bâti colloquialement, quelque part dans les lions ou par le planistère, le guenillou dirait un elfe au firmament, farfadet assurant le reste, planétaire. Ô chantre inespéré des pays du soleil, le tombeau glorieux de son vers sans pareil, soit un exergue tombal au Charles Baudelaire. Je m'incline en passant devant lui pieusement, rêvant pour l'adorer un violon polaire, qui musiqua ses vers et perpétuellement. Je sais là-bas une vierge rose. Je sais là-bas une vierge rose, fleur du Danube aux grands yeux doux, aussi belle qu'un bouton de rose, dans la contrée en est jaloux. Elle a fleuri par quelques soirs purs, en une magique harmonie, avec son grand ciel de pâle azur, c'est l'orgueil de la Roumanie. Petit hameau. Or voici que verdoie un hameau sur les côtes, plein d'eau, orgueilleux de ses misères hautes. Des bergers s'étonnant contemplent dans la plaine, et mon cheval qui suit à la hauteur se traîne. Pour y vivre l'octobre et ses paix pastorales, je vous apporte, au pont, mes lyres vespérales. Les bœufs sont vite entrés, ils meuglent dans l'étable, et la soupe qui fume a réjoui ma table. Que vous êtes heureux, homme bon des campagnes, loin du faubourg qui pue des clameurs de bagne. Je vous bénis, car la joie habite à vos portes, en campagne, ô ces soirs de primes feuilles mortes. Au bas de rouge, l'aube éclabousse les monts de sang, tout drapés de fines brumes, et l'on entend meugler frémissant un bœuf ou naseau qui fume. Voici l'heure de la boucherie, le tenant par son licol, les gars, dans la prochaine tuerie, ont mis le mouchoir au col. L'âge s'abat avec un tel an qu'il pose contre habitude, recombie une bosse, tel un éléphant, croule en une solitude. Le sang gicle, il laboure des cornes, le sultan rougit d'eux, et Phébus chante au beuglement morne du bœuf qu'en rupture à deux. Pan moderne. Pour patrimoine, il a 7 chèvres. Quand l'air de l'aube en ses poumons vibre, on le voit passer par mots, comme un bon Dieu la flûte aux lèvres. Or, plus droit kiff, il a les plèvres, en lui des éternels limons. Son œil subjugue les démons, et les eaux le fuient comme lièvre.
Il aide des chevriers l'orgueil, comme un vénérable chevreuil, son front a bravé le tonnerre. Il mourra comme il a vécu, probe et chaste, sans un écu. Je bois à Fritz, le centenaire. Virgilienne. Octobre étend son soir de blanc repos, comme une ombre de mer morte. Les chevriers, du son de leurs pipeaux, semblent railler la brise forte. Mais l'un s'est tué. L'instrument de ses lèvres, soudain se dégage à mes pas. Celui-là, c'est mon amour pour ces chèvres, que j'aime à causer au soir bas. Je le respecte, il est vieux, c'est assez. Puis, c'est mon trésor bucolique. Ce centenaire a tout peuplé de ses conseils mon cœur mélancolique. Nous veillons tel parfois tard à nuit brune, aux intermèdes prompts et doux. Le pipeau qui chevrotte au clair de lune, sa vieille sérénade au château rural. J'eus ce rêve, elle a 20 ans, je n'en ai pas moins. Nous habiterons ces chers coins, qu'embaumeront ses soins. Ce sera là tout près, oui, rien qu'au bas du Val. Nous aurons triple carnaval, maison, coq et cheval. Elle a les yeux de ciel, tout donc qui sera bleu. Pignon, châssis, seuil, porte, dedans peut-être un peu. Elle a les cheveux blonds, nous glanerons hippies. Soleil, printemps, beau jour, foin, lisse, et l'amour sans dépit. Sans doute, elle m'aura, m'ayant vu si peu gai, ne fût-ce que pour m'énarguer. Un ange délégué, brusque je m'éveillai. Mon coq au jour qui gagne, pleurait là-bas dans la campagne, son poulailler d'Espagne. Qu'elle est triste en octobre avec sa voix porprée. Qu'elle est triste en octobre avec sa voix pourprée. La Vesprée. Ses funéraires laissent en amour les choses trop moroses. En chambre rose et blanche, une vierge repose, blanche et rose. Et le hameau se tait. Les bergers qui reviennent se souviennent. Dans la marge des monts, parmi l'orange des sources de ses courses. Autrefois avec eux, archange bucolique, relique, d'enfance à jamais douce, un d'entre eux là ne parle. C'est Fritz, car le vieux chevrier, le roi des chèvres vagabonde, près des ondes, l'aima, qu'il la déplore. Il était son égide, bloc rigide, contre lequel les temps avaient usé leur lime. Le sublime vieillard pleurait sa mort comme une fleur de neige. Un cortège s'est formé. Deux bras lourds l'amènent en chapelle. Une pelle. Dans le souterrain creuse un exil de la vie qu'on suivit. Tous mes pas douloureux. Elle gît là en terre, solitaire. Je l'entends dans mon rêve. Elle pleure en les cloches aux approches du soir
J'ai gardé d'elle le souvenir de frère, lutte chère, avec l'autre d'antan. Chez moi, douleur n'est fraîche, elle est sèche, de ce feu qui l'embrase en ses rouges fournaises, dans les braises. Douleur où j'ai tant soif que je boirai les mondes et leurs ondes. Douleur où je péris comme un lys sur console, sans parole. Qu'elle est triste en octobre avec sa voix pourprée, la vesprée. Un soir, nous errons dans le Val, que vont drapant les heures grises. Des pleurs perlent ses yeux d'Alice, quand elle ouït les sidalises de ce Dieu que fut de Nerval. Ah, voudrait-elle en long vol d'or les rejoindre dans des domaines plus vastes que les cours romaines, où par d'éternelles semaines la coupe de volupté d'or? Ou bien donc ouvrir son printemps aux fureurs des fatales cyclones qui croulent comme des colonnes parmi les chastes Babylones du cœur des belles de 20 ans. Ah, cher, que ton cœur est beau, laisse y choir des blancs jours lestes, fuis la ville, ignore ses pestes. Tu ne seras près des célestes que le plus loin de son tombeau. Je veux m'éluder. Je veux m'éluder dans les rires, dans les tourbes des gaietés brusques. Oui, je voudrais me tromper jusque dans des ouragans de délire. Pitié, quel monstrueux vampire font suçant mon cœur qui s'offusque. Oh, je veux être fou ne fût-ce que pour narguer mes détresses pires. Lent comme un monstre cadavre, mon cœur vaisseau s'amarre au havre de toute hétéromorphe vengeance. Que je bénisse ces gueux d'Horos, dont les hilarités féroces raillent la vierge intelligence. Prélude triste, je vous ouvrais mon cœur comme une basilique. Vos mains y balançaient jadis leurs encensoirs. Au jour où je vêtais des chasubles d'espoir, jouant près de ma mère en ma chambre angélique. Maintenant, oh, combien je suis mélancolique, comme les ennuis m'ont fait des joujoux noirs. Je m'en vais sans personne et j'erre dans les soirs et les jours. On m'a dit, va. Je vais sans réplique. J'ai la douceur, j'ai la tristesse et je suis seul. Et le monde est pour moi comme quelques linceuls, immense de soudain par des causes étranges. J'aurais surgi mal mort dans un vertige fou, pour murmurer tout bas des musiques aux anges, pour après m'en aller puis mourir dans mon trou. La sorella de la mort. Mort, que fais-tu? Dis-nous, de tous ces beaux trophées,
de vierges que nos feux brûlent sur tes autels. Réponds, quand serons-nous pour jamais immortels au lumineux séjour des célestes riffées? J'ai vécu l'idéal. Au paradis des fées, elle était, je ne sais, mais elle avait de tels yeux que j'y voyais poindre, au soir, de grands castels, massifs d'orgueil parmi des parcs et des nymphées. Ma chère, il est vesprit. Allons par bois. Viens-t'en. Nous suivrons tous les deux le chemin brut et rude, tu sais, adjoignant la chapelle d'antan. Ma voix t'appelle, ô sœur, mais ta voix d'or m'élude. Lucille est morte hier, et je sanglote, étant comme une cloche vaine en une solitude. Frère Alphus, ce fut un homme chaste, humble, doux et savant, que le vieux frère Alphus, le moine des légendes. Il vivait à Olmutz dans un ancien couvent. Il avait un renom de par beaucoup de landes. Son esprit était plein d'un immense savoir, car la science lui fit ses insignes offrandes. De tous bords l'on venait pour l'aimer et le voir. Son chef s'était blanchi sous des frimas d'idées, mais son pensée restait sur un point sans pouvoir. Parmi les grandes paix des retraites sondées, dès l'aube, tout rêveur il venait là souvent, quand les herbes chantaient sous les primes mondées. Il écoutait la source et l'oiseau, puis le vent, et comme en désespoir de solver le mystère, il retournait pensif toujours vers son couvent. On le vit se voûter comme l'arbre par terre. Peu à peu dans son âme une tempête entra, car le doute y grondait comme un rauque cratère. Du glaive de l'orgueil l'humble foi s'éventra, et le vieux moine allait portant sur ses épaules les douleurs que l'enfer sans doute y concentra. Parfois il se disait marchant sous les hauts saules, l'index contre la tempe et le missel au bras. Dieu peut-être est chimère ainsi que vain nos rôles. À quoi nous servira ainsi jusqu'au trépas de cambrer nos désirs sous les cilices chastes et vivre en pleine mort pour un ciel qui n'est pas? Son cœur confabulait avec des voix néfastes. Le ciel, l'arbre, l'oiseau, la terre étaient joués, et le moine était triste au fond de ces bois vastes. La voix dans la vision. Or un jour qu'il allait doutant ici des cieux, doutant dans l'infini de leur béatitude, un paradis lointain s'entr'ouvrit à ses yeux, et le front ridé par les doctes études contempla tout à coup ébloui, frémissant, une lande angélique aux roses solitudes. Par un soir féerique, un archange puissant, Fils de Dieu descendu des célestes Sixtines, dans le rêve m'a peint son pays ravissant. Et c'est un paysage aux lunes argentines, tel qu'en rêva parfois le moine Angélico, dans la nef d'où montaient les oraisons latines. Avec ses fleurs d'ivoire au rôle d'un sirocco, tout cet Éden frémit d'étranges cantilènes, qu'au son ciel répercute une chanson d'écho. Et le silence embaume au soupir des haleines, et la grande pêche oie ainsi qu'un baiser bleu, vers le mystère où dort un essaim de fontaine. Et l'air est sillonné d'étrangetés de feu, et des vapeurs du ciel tombent comme en spirale autour du moine Alphus qui s'endort peu à peu. Sous les mousses en fleurs, les sources vespérales gazouillent, frissonnant au frais de leur bocal,
roule d'escombres d'or sous les harpes astrales, et tout à coup éclate un timbre musical, une voix d'oiseau bleu berçant la somnolence de ce moine égaré du sentier monacal. Et le bruit sonore au loin dans le silence, comme un reproche pur longuement modulé, au doute confondu de l'humaine insolence. Puis voici qu'elle approche avec un son moulé. Elle s'enfle, plongeant sa voix dans son oreille, son hymne éternel tout un siècle a roulé. Puis sa large harmonie a de la mer pareille, baisse dans le gosier céleste de l'oiseau, et lente, elle lui parle au sein de la merveille. Alphys, mon fils Alphys, sous ce divin arceau, je t'ai laissé dormir au chant de mes orchestres, chant doux, plus doux que ceux de ta mère au berceau. Couché dans le repos des ramures sylvestres, du sommeil à briser, plein d'orgueil transi, dans la sérénité de ces exils terrestres. Retourne sur la terre, un moment révisi, ne fût-ce que pour mettre en désarroi le doute. Retourne enfin au monde, on ne meurt pas ici. Puis Alphys, s'éveillant, voit sa vision toute, qui s'éclose en chantant. Il est saisi d'effroi, et le soleil de l'aube est là, poudrant la route. Retour au monastère. Comme tout a changé. Je trouve une paroi sur ce chemin qu'hier je parcourais encore. Tout se meut, on dirait, sous une étrange loi. Oh mon Dieu, suis-je fou? Qu'est-ce que cette aurore? J'ai quitté ce matin même mon vieux couvent. Quelle évolution de monde que j'ignore. Le bois n'est donc plus là, mais ces femmes avant ne venaient pas puiser au grand puits solitaire. Suis-je au chemin d'Olmutz? Dites-là, paysan. Celui qui monologue à la figure austère des bons frères d'Olmutz, il porte le manteau. Que signifie alors ce nouveau monastère? Le jardinier perplexe, un coude à son râteau, s'arrête. Ils se sont vus prunelles étonnées. Angélus allemand chantait sur le coteau. Alphys gravit le seuil fait de pierre fanée, comprenant qu'un miracle alors s'est opéré, car il avait dormi, cependant sans tanner. Alphys, dit un vieux moine, au nom remémoré. Alphys, je me souviens, jadis étant novice, d'avoir ouï causer de ce frère égaré. Ce fut un moine doux qui n'avait pour délice que la paix, la prière et l'ardeur d'un saint feu. Une aube, il se perdit en bois, pour bénéfice. Bien qu'on chercha partout, qu'on remua à tous lieux, jamais put-on trouver son vestige en ces landes, et le supposant mort, on s'en tenait à Dieu. Alors le saint, levant les bras comme aux offrandes, mourut, lavé du doute. Il fut l'élu choisi, l'antique moine Alphys des illustres légendes. Pour nous, selon le gré du ciel, qu'il soit ainsi. Le suicide d'Angel Valdor. La vieille Angel Valdor épousait dans la nef, en avril, sa promise aux yeux noirs, au blond chef. Le soleil harcelait de flèches empourprées le vitrail, ce miroir des anges au vespré. Et partout, on disait en les voyant ici,
s'en aller triomphant, qu'ils vivraient sans souci, que leur maison serait comme un temple au dimanche, l'amour officiant dans sa chasuble blanche. Le sonneur, en avril, épousait dans la nef sa jeune fiancée aux yeux noirs, au blond chef. Il eut pendant longtemps le cœur libre et joyeux, et les roses d'hymen printanisaient ses yeux. Il vécut des baisers trop menteurs d'une femme, jusqu'au jour où son cœur se prit de doute infâme. Il demandait au ciel plus d'un gars à l'œil brun, qui le remplacerait quand il serait défunt, et ferait bourdonner du haut de leur tour grande les cloches qu'il sonnait comme nul dans les landes. Il eut quand vint le mai, le cœur libre et joyeux, et les roses d'hymen printanisaient ses yeux. Mais en juin, le sonneur devint sombre soudain. Au soir, il s'en allait souvent dans son jardin. Pensif, se promenant plein de peine et de doute, on eût dit son convoi d'amour longeant la route. Il confia à l'astre un peu de tout son mal, plus noir que l'envol noir du corbeau vespéral. Les soucis, la douleur terrassait son courage. Il se sentait gonflé de sourde et lente rage. En juin, ce fut pourquoi, comme cela soudain, il descendait au soir tout seul dans son jardin. Le sonneur en octobre eut son amour fané. Il s'en alla l'œil fou comme halluciné. Son épouse adultère, la folle hirondelle, avait fui à son âtre, au serment infidèle. En cercueillant l'amour du vieil Angèle Val-d'Or, qui marchait dans la vie avec un grand cœur de mort, lui laissant la maison silencieuse et vide, pour les bouges lointains de la ville livide. À l'octobre funèbre, il eut l'amour fané, et les macabres pas d'un pauvre halluciné. Après avoir sonné l'Angélus quelques soirs, alors prit l'escalier qui mène au clocher noir. Du bruit de ses sabots l'écho se fit des râles. Oh, que parmi les tours, sous les étoiles pâles, la basilique avait senti frémir ses flancs, et ses vitraux étaient comme des yeux sanglants. Et les portes grinçant sur leurs gonds de ferraille avaient comme un soupçon du glas des funérailles. Il sonna 3 accords brusquement par ce soir, où le sonneur monta dans l'affreux clocher noir. Et novembre est tombé dans les affligements. Voici le roman noir que je pleure aux amants. L'archevêque au matin montant aux tours maudites
et resta longuement, les forces interdites. Devant le corps pendant au câble du beffroi, devant le corps crispé du pauvre sonneur froid, le prêtre prononça des oraisons étranges pour cette âme enroulée aux doigts des mauvais anges. Pour le sonneur et pour l'épouse au cœur de fer, dont Val-d'Or dit l'éclat aux cloches de l'enfer. Les chats, au bec de gaz éteint, la nuit, dans la maison, ils prolongent souvent des plaintes éternelles, sans que nous puissions, dans leur glauque prunelle, en sonder la sinistre et mystique raison. Parfois, leur dos s'y secoue un long frisson, leurs poils vifs se hérissent à des jets d'étincelles, vers les minuits affreux d'horloges solennelles, qu'ils écoutent sonner de bizarres façons. Le chat fatal. Un soir que je fouillais ma tombe et recherchant quelques symptômes de mort ni idée, un chat fantôme soudain sur moi sauta sur moi de façon telle que j'eus depuis en clientèle des spasmes d'angoisse immortelle dont l'enfer me dota. J'étais très sombre et j'étais ivre, et je cherchais parmi ce livre ce qui s'y bat parfois délivre de nos âcres soucis. Il me dit lors avec emphase que je cherchais la vaine phrase, que j'étais fou comme l'extase, où je rêvais assis. Je me levais dans mon encombre, et j'étais ivre, j'étais sombre. Je vins danser au fond de l'ombre, je brandissais mon cœur, et je pleurais, démon funèbre, va-t'en, retourne dans la ténèbre. Mais lui, par sa mode célèbre, faisait gros dos moqueur. Ma justion le fit en rire, que j'en tombais pris de délire, et je tombais, mon cœur plein d'ire, sur le parquet roulant. Le chat passe à proie alerte, mangea mon cœur, la gueule ouverte, puis s'en alla haut de ma perte, tout joyeux miaulant. Il a depuis son vol antique resté cet hôte fantastique que je tuerais si la panique ne m'atterrait vraiment. Il rejoindrait mes choses mortes si j'en avais les mains assez fortes. Ah, mais je heurte en vain les portes de mon massif tourment. Pourtant parfois je songe, pauvre cœur que sa dent ronge et rongera tant que mensonge engouffrera les jours, tant que la femme sera fausse. Puisque ton soulier noir me chausse, oh oui, ouvre-moi donc la fosse, que j'y danse à toujours. Cette terreur du chat me brise, j'aurai bientôt la tête grise, rien qu'à songer que son poil frise mon corps glacé, et plein d'une crise émouvante, les cheveux dressés d'épouvante, je cours ma chambre qui s'évente, des horreurs du passé. Mortel, âme glabre de bête, vous les aurez aussi ces fêtes, vous en perdez les cœurs, les têtes, quand viendra l'hôte noir, vous griffez tous comme à moi-même, selon qu'il fit dans la nuit blême, où je rimais l'étrange thème du chat du désespoir. Le spectre, il s'est assis au soir d'hiver,
en mon fauteuil de velours vert, près de l'âtre, fumant dans ma pipe de plâtre. Il s'est assis un spectre grand, sous le lustre de fer mourant, derrière mon funèbre écran. Il a hanté mon noir tout dit, et ses soliloques maudits de fantômes ont empli d'étranges symptômes. Me diras-tu ton nom navrant, spectre? Réponds-moi cela franc, derrière le funèbre écran. Quand je lui ai demandé son nom, la voix grondant comme un canon, le squelette, crispant sa lèvre violette, debout et pointant le cadran, lui hurla d'un cri pénétrant, derrière mon funèbre écran. Fuyant tes affreuses nuits, m'a dit le spectre des ennuis, ton seul frère, viens contre mon sein funéraire, que je t'y presse en conquérant. Certes à l'heure j'ai court tirant, derrière mon funèbre écran. Claquant des dents, féroce et fou, il a détaché de son cou une écharpe, ses doigts d'eau en fil de harpe, maigre, jaune comme safran, accrochant mon cœur son cran, derrière le funèbre écran. La terrasse au spectre, alors que je revois la lugubre terrasse, où d'un château hanté se hérissent les tours, l'indescriptible peur des spectres d'anciens jours traverse tout mon être et soudain me terrasse. C'est que mon œil au soir dantesquement embrasse quelques feux fantastiques errants aux alentours, alors que je revois la lugubre terrasse, où d'un château hanté se hérissent les tours. Au bruit de la fanfare, une infernale race revient y célébrer ses posthumes amours, dames et cavaliers aux funèbres atours, diurnes éclipsés sans vestige de traces, alors que je revois la lugubre terrasse. La Vierge noire. Elle a les yeux pareils à d'étranges flambeaux, et ses cheveux d'or faux sur ses maigres épaules, dans des subtils frissons de feuillage de saule, habillés comme font les cyprès des tombeaux. Elle porte toujours ses robes par lambeaux. Elle est noire et méchante, or qu'on la mette au geôle, qu'on la batte à jamais à gras fouet de tôle, car d'elle, mortelle, c'est la chair des corbeaux. Elle m'avait souri d'une bonté profonde. Je l'aurais cru aimable et sans souci du monde. Nous nous serions tenus, elle et moi, par les mains. Mais, quand je lui parlais, le regard noir d'envie, elle me dit « T'es pas essuyé mes chemins. Certes, tu la connais. On l'appelle la vie. » Soir hypocondriaque. Parfois je prends mon front blêmi sous des impulsions tragiques, quand le clavecin frémit, et que les lustres léthargiques plaquent leurs rayons sur mon deuil avec les sons noirs des musiques. Et le pleurs mal caché dans l'œil, je cours affolé par les chambres, trouvant partout que triste accueil. Et de grands froids glacent mes membres. Je cherche à me suicider par vos soirs affreux, au décembre. Ange maudit, veuillez m'aider.